Dzień dobry moi drodzy, witam Was znowu serdecznie na bikeshow.cc i zapraszam Was dzisiaj na temat, który obiecywałem w sumie długo i który tak naprawdę pojawić się musiał, bo część z Was dobrze wie, że w tym roku w zasadzie przebiegowo pół na pół czasu, jeżeli chodzi o rowery, nie licząc rowerów testowych, spędziłem z dwoma konkurencyjnymi grupami napędowymi, czyli najpierw przez pierwsze 2 miesiące w roku i około 3000 km jeździłem na nowej, najtańszej elektronicznej grupie napędowej od Shimano, czyli Shimano 105 Di2, a od marca jeżdżę na co dzień na największym rywalu tej grupy, czyli dosłownie SRAMie Rivalu AXS, czyli najtańszej elektronicznej grupie napędowej od SRAMa. W zasadzie tak naprawdę po prostu trochę odpowiedniku cenowym, największym rywalu właśnie 105 Di2. Obydwa napędy były eksploatowane w dość podobnych okolicznościach, z jednym zastrzeżeniem, że akurat Rival jeszcze u mnie jeździ jako napęd gravelowy, więc moje obserwacje związane z tym napędem mogę też uzupełnić o trochę cięższą orkę w terenie, którą ten napęd musiał u mnie znieść. Więc dzisiaj moje subiektywne podsumowanie największych różnic, jeżeli chodzi o Rivala AXS 105 Di2 ze wskazaniem moich subiektywnych preferencji. Więc lecimy z dzisiejszym tematem. Moi drodzy, na początek kilka szybkich i niezbędnych danych, bo chciałbym, żeby to bardziej było takie moje subiektywne porównanie tych napędów i odczuć związanych z nimi, a nie mówienie o cyferkach, które i tak są dostępne na stronach producentów, czy w takich typowo matematycznych, nazwijmy to, recenzjach i porównaniach tych grup. Więc o czym warto pamiętać, o czym trzeba pamiętać, zaczynając rozmowę o tych grupach. To, że jednak 105 Di2 jest grupą droższą, nawet o 1/4, 1/3, w zależności od ceny, od Rivala, jest też grupą lżejszą, ponieważ Rival będzie około 200 gramów, w zależności od konfiguracji, cięższy od 105, więc taki paradoks. Bezprzewodowy napęd jest jednak mimo wszystko cięższy odczuwalnie od 105 Di2. Dalej, SRAMa jesteście w stanie fabrycznie kupić z pomiarem mocy. W przypadku 105 Di2 Shimano nam nie daje takiej opcji, czyli nie przewiduje fabrycznej korby z pomiarem mocy. Co więcej, ta korba SRAMa z pomiarem mocy to jest technologia Quarka, w sensie Quark robi pomiar mocy i jest to jeden z chyba z w ogóle najtańszych sposobów na fabryczny pomiar mocy w Waszym rowerze. Mamy zupełnie inne podejście do zmiany biegów, zarówno jeżeli chodzi o fakt, że w przypadku SRAMa macie w pełni bezprzewodowy napęd. W przypadku Shimano pojawiają nam się kabelki, które łączą centralną baterię z przednią i z tylną przerzutką. Klamkomanetki już są bezprzewodowe, niemniej jednak sam napęd jest połączony kablami. No i w przypadku SRAMa mamy ten system zmiany biegów z jednym przyciskiem na manetce, czyli po prostu jeden przycisk zawsze nam rzuca biegi twardsze, drugi lżejsze. 2 przyciski naraz zmieniają nam po prostu blat. Z przodu w przypadku Shimano macie 2 przyciski. Nie powiem, który system jest lepszy, albo czy w ogóle któryś jest lepszy. Jedni wolą ten, drudzy wolą inny. Na pewno w przypadku Shimano jest coś takiego, że możecie sobie w przypadku aplikacji skonfigurować działanie klamkomanetek w sposób, który będzie bardzo podobny do SRAMa. W przypadku SRAMa tego nie zrobicie, bo jesteście ograniczeni tymi przyciskami. W przypadku Shimano można bardzo dużo modyfikować. Co lubię w SRAMie, to lubię to, że mamy tutaj jednak bardzo dużą opcję dostępnych konfiguracji napędów, jeżeli chodzi o przełożenia i są to też przełożenia, które mi bardzo odpowiadają, ponieważ w przypadku tego roweru jeżdżę na korbie 46-33 z kasetą 10-36, więc generalnie rzecz biorąc mam ekwiwalent 50, w sensie najtwardsze przełożenie jest mniej więcej odpowiednikiem 50/11 w przypadku Shimano, a z drugiej strony najlżejsze przełożenie to 33/36, czyli przełożenie lżejsze niż 1/1, więc naprawdę bardzo, bardzo fajna opcja dla kogoś, kto używa roweru też jako gravela, gdzie pojawiają się jakieś bardziej strome podjazdy, czy chciałby pojeździć z jakimiś torbami, to lżejsze przełożenie się przyda. W przypadku Shimano możecie liczyć na najlżejsze przełożenie 1/1 przy korbie 50-34 i kasecie 11-34, więc no taki standard, ok? Jest to na dzisiejsze standardy, czy jest to poprawnie lekkie przełożenie, niemniej jednak te opcje są trochę mniejsze, zwłaszcza, że w przypadku SRAMa macie jeszcze opcję tylnej przerzutki Explore, która obsługuje jeszcze większe kasety powyżej 40 zębów, więc można sobie ten napęd skonfigurować wtedy z jednym blatem i bardzo
dużą kasetą. Też taka opcja fabrycznie jest, więc to stopniowanie w SRAM-ie mi bardzo odpowiada. Odpowiada mi też generalnie budowa bębenka, w sensie sposób mocowania kasety. Dla kogoś, kto często przekłada kasetę z koła na koło i nie ma tych samych bębenków, czyli musi za każdym razem odkręcać tę kasetę, no to SRAM jest rewelacją, bo faktycznie kaseta jest jednolitą częścią, czyli po prostu odkręcacie ją całą z bębenka, nie trzeba zdejmować po kolei koronek, co jest całkiem fajną opcją. Minusem jest oczywiście to, że kasety SRAM-a są sakramencko drogie i tak samo łańcuchy i tutaj na pewno serwis Shimano wychodzi po prostu taniej. Komponenty są tańsze, nie da się tego oszukać, nawet jakbyście kupowali komponenty Ultegry, to jest duża szansa, że znajdziecie je taniej, albo jest też dużo zamienników. W przypadku SRAM-a jednak łańcuchy, kasety są po prostu drogie. Były napędy, czas na hamulce i ergonomię klamek hamulcowych. Mówiąc szczerze, uważam klamki SRAM-a za wygodne, klamki Shimano też za bardzo wygodne, z jednym zastrzeżeniem. Coś, co mi przeszkadza w SRAM-ie, to fakt, że tutaj te przyciski do zmiany biegów z całą elektroniką pod nimi są bardzo duże, w związku z czym jak na przykład włożycie sobie tarcze Shimano, albo po prostu tarcze inne niż SRAM-a, czyli tarcze cieńsze, i hamulce będą Wam troszeczkę bardziej nurkowały, a macie trochę większe dłonie albo grubsze palce, no to kiedy trzymacie klamkomanetkę w ten sposób, czyli chcecie hamować na górnym chwycie, jest duża szansa, że przy silnym hamowaniu będziecie sobie wbijali ten przycisk od zmiany biegów w dłonie. W przypadku Shimano nie miałem tego problemu. Tak samo jeżeli jeździcie w rękawiczkach jesiennych czy zimowych, to tutaj też zrobi się trochę mało miejsca w tym chwycie na palce w rękawiczkach. W Shimano jest to lepiej rozwiązane, te przyciski i ten plastik tutaj jest mniejszy, więc moim zdaniem działa to po prostu lepiej. Jeżeli chodzi o samo to, jak te klamki leżą w dłoniach, to nie mam zastrzeżeń. Bardzo mocno chwaliłem nowe klamki Shimano, że są bardzo wygodne, natomiast w przypadku SRAM-a też nie mam większych zastrzeżeń. Warto zwrócić uwagę, że tak naprawdę nowy Force też jest bardzo podobny do Rivala. Różnice pojawiają nam się dopiero w Redzie, który ma troszeczkę inaczej wyprofilowane te klamki. Nawet uważam, że dla osób, które mają trochę mniejsze dłonie albo jeżdżą w terenie, Rival jest lepszą grupą, bo tutaj mamy taki bardziej pewny chwyt podczas jazdy w terenie, mniejsze ryzyko, że nam gdzieś dłonie spadną, niż na przykład w Redzie, który niby jest szosową grupą, ale mówmy się, że jest też Red Explore, czyli wersja przeznaczona właśnie do jazdy terenowej i w gravelach. Działanie hamulców, moi drodzy, no to jest rzecz ważna, bo są różnice. Moim zdaniem w przypadku SRAM-a hamulce są cichsze, w sensie rzadziej się zdarzają sytuacje, w których ktoś zaczyna dzwonić, ktoś zaczyna się męczyć pod dużym obciążeniem, ale z drugiej strony warto używać tych hamulców z tarczami fabrycznymi SRAM-a, bo zauważyłem, że kiedy przekładam sobie tarczę, to jednak po założeniu tarcz Shimano, jak w tym przypadku, hamulce nam bardzo mocno nurkują, tarcze Shimano są po prostu cieńsze. Te hamulce lubią się z tarczami SRAM-owskimi. W przypadku Shimano nie ma większej różnicy, czy tam wrzucę tarczę Galfera, Shimano, SRAM-a. Hamulce się łatwo adaptują i mniej więcej działają tak samo. Jeżeli chodzi o siłę hamowania, moim zdaniem jest bardzo podobna. Wydaje mi się, że w przypadku SRAM-a mam trochę większą modulację. Łatwiej mi modulować tymi hamulcami. Shimano jest bardziej zero-jedynkowe. No jest ta różnica, że w przypadku Shimano faktycznie wydaje mi się, że jednak są bardziej podatne na to, żeby zacząć dzwonić albo po prostu piszczeć i generalnie rzecz biorąc po prostu są mniej cichymi hamulcami. Kolejna istotna rzecz, elektronika, baterie, ładowanie, czas pracy na bateriach. Generalnie rzecz biorąc tutaj z jednej strony wygrywa Shimano, ponieważ jeżdżąc w bardzo wymagającym dla napędów terenie w Hiszpanii, gdzie było bardzo dużo zmian biegów z przodu, a w przypadku napędu Shimano, gdzie macie zintegrowaną centralną baterię, macie centralną baterię, która obsługuje dwie przerzutki, to właśnie zmiana biegów z przodu bardzo mocno wpływa na zużycie baterii, bo po prostu pobiera nam to bardzo dużo prądu. To regularnie uzyskiwałem przebiegi około 1000, a nieco ponad 1000 km między ładowaniami. W przypadku SRAM-a w takich samych warunkach, takim samym terenie to jest około 700 km, czasem nawet mniej niż 700 km, więc trzeba o tym pamiętać, że w przypadku SRAM-a musicie te baterie ładować częściej. Z drugiej strony na pewno przewagą SRAM-a jest to, że samo ładowanie baterii jest dużo wygodniejsze, bo po prostu wypinacie baterię i wrzucacie je do ładowarki. No i też trzeba pamiętać o tym, że mamy tutaj tę fajną opcję, że jakby Wam się rozładowała jedna przerzutka na trasie, aby chcielibyście dojechać do celu, to możecie sobie podmieniać te baterie, czyli na przykład możecie sobie, jeżeli Wam się rozładuje przód, możecie sobie wrzucić tam na chwilę baterię z tyłu, ustawić taki bieg jak chcecie i zabrać tą baterię do tyłu znowu, żeby to działało, albo jeżeli będziecie chcieli, żeby to przód Wam działał, to sobie przełożycie baterię z tyłu do przodu. No i jeszcze trzecia opcja, możecie po prostu sobie kupić trzeci akumulatorek i zawsze wozić ze sobą na zapas. Co jest fajne, w przypadku Shimano tego jednak nie zrobicie. Możecie walczyć z jakimś powerbankiem, ale to jest zupełnie inna sytuacja niż bateria, którą po prostu wpinacie i ona jest gotowa. Więc jeżeli chodzi o to,
no to mamy trochę takie podzielone głosy. Z jednej strony właśnie Shimano działa nam dłużej na jednym ładowaniu, z drugiej strony SRAM daje więcej, jeżeli chodzi o elastyczność reagowania w sytuacji, w której ten prąd zaczyna Wam się po prostu w tym napędzie kończyć. Kolejna rzecz to uniwersalność, w sensie takim roweru do wszystkiego, czyli i na szosę, i do jazdy też gravelowej w terenie, i to mówimy o bazowym zastosowaniu, czyli nie mówię w ogóle teraz o tym, że można tutaj wsadzić tą przerzutkę Explore, tylko jak sprawdza się ten napęd, jeżeli chcielibyście go wrzucić do roweru takiego typu Road Plus, który jeździ po szosie, ale ma też na przykład sobie poradzić na szutrze. I tutaj też moim zdaniem SRAM wygrywa, ponieważ sprzęgło w Rivalu jest mocniejsze, odczuwalnie, i faktycznie nie jest to pierwszy rower, pierwszy gravel, na którym jeżdżę, czy pierwszy Road Plus, na którym jeżdżę, który właśnie ma Rivala, i faktycznie w terenie te napędy radzą sobie lepiej. W Shimano, mimo tego, że dużo się zmieniło i nowa 105 Di2, czy nowa Ultegra, czy nowy Dures i tak mają trochę mocniejsze to sprzęgło, w sensie sprężynę, to i tak tamten napęd zachowuje się bardzo jak napęd szosowy, czyli jednak łańcuch obija się bardziej. W przypadku SRAMa faktycznie możecie jechać spokojnie w terenie i ten napęd zachowuje się mniej więcej tak jak napędy typowo gravelowe czy MTB sprzed paru lat. Może nie jest to aż tak wysoki poziom napinania jak typowo w napędzie terenowym czy gravelowym współczesnym, jak na przykład w GRX-ie, ale ten poziom jest bardzo przyzwoity, jest jednak na wyższym poziomie niż w przypadku Shimano. I to jest w ogóle też taka ciekawostka, że SRAM stworzył grupę napędową, która z jednej strony jest tańsza niż najtańsza elektronika od Shimano, a z drugiej strony w wielu aspektach może też rywalizować z GRX-em elektronicznym, czyli no jednak już odczuwalnie dużo droższą elektroniczną grupą Shimano stworzoną z myślą o gravelach, więc jest to też taka mała ciekawostka. Jeżeli chodzi o uniwersalność zastosowań, to dla mnie Rival wygrywa i faktycznie jest najprostszą i najtańszą opcją na to, żeby sobie złożyć elektronikę w gravelu, i naprawdę uważam, że daje radę. Moi drodzy, jak więc podsumować ten mój taki subiektywny test i porównanie tych dwóch grup napędowych? Więc podsumujmy sobie największe plusy Shimano. Dla mnie największe plusy Shimano to dłuższy czas działania na baterii, niższa waga. Generalnie rzecz biorąc, w sytuacjach jazdy szosowej jest to dla mnie grupa trochę cichsza. Mimo wszystko podoba mi się to, że Shimano sobie lepiej radzi z różnymi tarczami hamulcowymi, co jest fajne, jak ktoś sobie często te tarcze zmienia. Jeżeli mam już tak powiedzieć w 100%, to mimo wszystko klamkomanetki Shimano są dla mnie troszeczkę wygodniejsze i to są takie niuanse, ale jednak tak trochę jest. W przypadku SRAMa największe plusy dla mnie to fenomenalne stopniowanie napędów, które bardzo mi odpowiada, czyli po prostu bębenek XDR i możliwość stosowania koronek od 10. Podoba mi się bardzo duża wymienność komponentów. Po czasie jestem fanem zmiany jednym przyciskiem biegów. Podoba mi się też to, że ten napęd jest po prostu tańszy. No i podoba mi się bardzo sposób mocowania kasety, co jest ważne przy, tak jak mówiłem, częstym przekładaniu kaset. Teraz Shimano największe minusy. Fakt, że jest to jednak grupa droga i po prostu droższa od Rivala. Jak na najtańszą elektronikę Shimano 105 nie jest tania. Tutaj nie da się tego ukryć. W przypadku Shimano nie do końca odpowiada mi stopniowanie napędów, które jednak jest typowo szosowe, i też fakt, że ten napęd generalnie rzecz biorąc nie jest zbyt uniwersalny. Czyli mamy najtańszą elektronikę od Shimano, która de facto nadaje się tylko do szosy. Można trochę kombinować z tymi komponentami, zmieniać, ale pewnie dużo łatwiej będzie, kiedy Shimano już pokaże nową generację elektronicznego GRX-a, co się wydarzy pewnie za parę miesięcy, o czym już wszyscy raczej w branży wiedzą, więc wtedy zobaczymy, jak to wpłynie na ceny 105 i na kompatybilność 105 z innymi elementami, żeby tutaj trochę namieszać, więc jeszcze dodam z minusów Shimano troszeczkę mniej intuicyjny sposób ładowania, że jednak trzeba podpinać kabel do przerzutki, nie da się tego zdemontować, czyli musicie zabrać rower do miejsca, w którym jest po prostu prąd. No i też te hamulce, czyli że one są trochę bardziej głośne. Jeżeli chodzi o SRAMa, największe minusy. Waga. Jest to dość ciężka grupa i faktycznie podbija Wam wagę Waszego roweru, chociaż może mówimy tutaj o segmentach, w których nie jest to aż tak ważne, bo jednak są to najtańsze grupy i tak jak mówiłem, Rival też często ląduje po prostu w gravelach, gdzie ta waga może nie jest aż tak bardzo ważna. Największym minusem SRAMa jeszcze cena komponentów eksploatacyjnych, czyli kasety, łańcuchy, to są po prostu rzeczy drogie. Minusem są hamulce w wielu aspektach, czyli generalnie jak one działają dobrze, to działają. Czyli w sensie jak działają, to działają dobrze, natomiast faktycznie są trochę bardziej podatne na zapowietrzenie, są trochę mniej intuicyjne w serwisie, jak pewnie część z Was dobrze wie, no i faktycznie moim zdaniem pełnię swoich możliwości pokazują dopiero na tarczach SRAMa, czego trzeba po prostu pilnować, więc to są moim zdaniem największe plusy, największe minusy tych grup napędowych po pół roku przygody z jedną i z
drugą. Generalnie rzecz biorąc, Rival nie trafił trochę przypadkiem. Ja nie ukrywam, że jestem fanem komponentów i napędów Shimano i w drugim rowerze mam od jakiegoś czasu, od paru lat już Ultegrę 6800 Di2 i pewnie gdybym konfigurował rower sam, to znowu bym postawił na napęd Shimano, natomiast tak się składa, jak pewnie wiecie, jestem w tym roku ambasadorem Cannondale'a i trafił do mnie ten rower z napędem SRAMa i trochę się przekonałem do tych napędów po tym czasie. Uważam, że faktycznie jeżeli chcecie złożyć jak najtańszy elektroniczny napęd, który będzie się sprawdzał i w szosie, i w gravelu, to jest dobry kierunek i generalnie rzecz biorąc z Rivala jestem zadowolony. Musicie pamiętać o tych niuansach, o tych minusach, o których mówiłem, natomiast nie jest to absolutnie zła grupa napędowa, która na pewno wyróżnia się i odwdzięcza się tym, że po prostu w zakupie jest tania. Tylko trzeba się liczyć z tym, że ten tani zakup potem trochę się odbije, chociażby przy częściach eksploatacyjnych, no ale umówmy się, że tego nie zmieniamy znowu co chwilę. No i co, moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o porównanie plusów i minusów 105 Di2 i SRAMa Rivala AXS. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tych napędów, o czymś nie powiedziałem, napiszcie w komentarzach, postaram się tę wiedzę uzupełnić. Mam nadzieję, że kolejne grupy napędowe będą się na kanale jeszcze pojawiały wkrótce, również jakieś wielkie nowości. Na pewno obecnie testuję też Rivala AXS w wersji Explore, więc myślę, że za jakiś czas też wrócę do tego tematu i uzupełnię trochę wiedzę właśnie w kontekście tej typowo już gravelowej odsłony elektroniki od SRAMa. Więc tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Tak jak mówiłem, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, napiszcie, a ja Was tak czy siak zapraszam do subskrypcji Bike Show, do śledzenia kanału na bieżąco, bo u nas filmy 3 razy w tygodniu i zawsze się dzieje. Dzięki za uwagę, do usłyszenia. Hej!